Gente, después de una buena bebida eh, de Barceló Gran Añejo, claro está, la bebida dominicana, mi compañero de beba, después de haberse bebido el pote que tenía que beberse, cayó. Y esto es prueba de que él está roncando al lado mío como un maldito con. O sea, miren esto. Se llama Javier, como ustedes ven ya está en veda, ya cayó. Yo sigo igualito. Ese pote a mí no va a hacer nada. Cambio fuera, cójalo suave.